E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie mahana. Mahana hopeʻa ia teie nō tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie hepetoma. ʻUa ʻoaʻoa nei te ʻāʻau i te fārerei faʻahou ia ʻoutou, e ʻia nehenehe mātou ʻia pūpū atu i te parau a te Atua i mua ia ʻoutou, mea māuruuru rā ʻoutou tē ʻāpeʻe mai, tē ʻāpeʻe mai i teie faʻanahoraʻa, mai te peu ē, tē ʻāpeʻe mai ra ʻoutou nā roto i te reo haʻapurororaʻa, tē haʻapāpū nei mātou ē i te hora 8 o te pō, e haʻapuroro faʻahou atu ia te reira faʻanahoraʻa. E mai te peu tē nā niʻa mai ra ʻoutou i te rēni natirara te ʻāpeʻeraʻa mai, fāriʻi mai tō mātou nei tāpaʻo aroha, i te taime tā ʻoutou e au nō te tuatāpaparaʻa, e nehenehe ʻoutou e review faʻahou i te reira. Nō reira, te vāhi tei reira ʻoutou, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha nā mua roa o te Atua, e tō mātou Atua. Tē fāriu nei vau i tō tātou nei taeaʻe Sam. ʻIa ora na te taeaʻe Sam. ʻIa ora na maitaʻi, tuahine Adelaide. Māuruuru ā fārereiraʻa i te mahana hopeʻa nō te hepetoma, hou atu tomo atu i te tāpati ʻāpī, ā. E māuruuru atoʻa i te Atua nō teie fārereiraʻa. ʻIa ora na atoʻa e te ʻorometua Manate, i teie taime, e tuahine Lea, e haʻapaʻo mai ra i tā tātou haʻapurororaʻa. E te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra, nā roto i te rātio ānei, tahua natirara, mau rāveʻa rau atoʻa, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua, e nā te Atua tātou e tauturu mai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻia ora na, ʻorometua Manate. E, ʻia ora na maitaʻi, tuahine Adeline, tae noa atu i tō tātou taeaʻe ia Anselme, tō tātou tuahine ia Lea, tae noa atu i te mau taeaʻe, mau tuahine atoʻa, faʻaroʻo tāmau mai nei tā tātou haʻapiʻiraʻa Pīpīria, ā, haʻapiʻiraʻa o te tāpati, haʻapiʻiraʻa tāpati nā tātou, e ʻoaʻoa rahi te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ā, e tae noa atu ʻoaʻoa atoʻa i te fārereiraʻa i tō tātou Atua, nā roto ia i teie mau ʻāparauraʻa nā tātou, mai te ʻōmuaraʻa tae noa atu i teie mahana. E tiʻaturi au ē, e matara faʻahou mai te tahi mau manaʻo maitataʻi, nō te tautururaʻa iho ā, e nō te faʻaitoito ā i tō tātou faʻaroʻo, e tō tātou ʻatiraʻa, e tō tātou Atua. Māuruuru maitaʻi, haʻamāuruuru atoʻa tātou i tō tātou nei haʻapaʻo pitopito ia Lea, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, e ʻia nehenehe te mana o tōna ra Vārua, ʻia ʻāpiti mai tātou i roto i teie tuatāpaparaʻa hopeʻa o teie hepetoma. Te puta a Iosua ra, haʻapiʻiraʻa nō te faʻaroʻo, ʻo tā tātou ia tuatāpaparaʻa nō teie tuata. Hou rā tātou haʻamata atu ai, tāparu nei au i tō tātou taeaʻe Anselme, ʻia nehenehe ʻoia e pūʻohu mai tātou i roto i te pure. Māuruuru maitaʻi. E mau, māuruuru. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, māuruuru ā nō tā ʻoe tīaʻiraʻa ia mātou i terā mahana, i terā mahana, tē tae nei mātou i te Faraire ʻāpī, i roto i te poʻipoʻi ʻāpī, i roto i te taime tuatāpaparaʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Tā mātou tāparuraʻa e te Atua, ʻia ʻiriti ʻoe tō mātou feruriraʻa, ʻia nehenehe mātou ʻia hiroʻa, e aha rā tā ʻoe parau e hinaʻaro ra i te haʻapiʻi ia mātou. ʻIa riro mau ā tā ʻoe parau, tō parau mau, nō te arataʻiraʻa i tō mātou haereʻa i te pae vārua, e te mau mahana atoʻa o te oraraʻa. Haʻamaitaʻi atoʻa mai ʻoe tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, e faʻaroʻo tāmau atoʻa mai ra, te vāhi tei reira rātou, ʻia tauturuhia mātou i te parau mau nā ʻoe, e te tauturu a te Vārua Maitaʻi, ʻia fā mai i niʻa ia mātou pāʻatoʻa. Haʻamaitaʻi mai rā te taime tā mātou e faʻaʻohipa, nō te heheuraʻa i tā ʻoe ra parau. I te aroha mai rā i tā mātou pure, faʻataʻa i tā mātou hara, e ani atu e mātou nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. Māuruuru. Haʻamāerehia e te aroha. Hepera pene 11, ʻīrava 31. Nō te faʻaroʻo i ʻore i pohe atoʻa ai te faʻaturi ra ʻo Rahapa, ʻa pohe ai te feiā faʻaroʻo ʻore ra, ʻoia i fāriʻi maitaʻi i nā manu ra. Tā tātou tuatāpaparaʻa mātāmua i roto i te roaraʻa o teie hepetoma, te upoʻo parau mātāmua ia, te piti o te fānaʻo. Te piti o te fānaʻo. E muri mai, te hōʻē faufaʻa manaʻo-ʻore-hia. Te hōʻē faufaʻa manaʻo-ʻore-hia. E muri mai, te hōʻē haʻapaʻo maitaʻi ʻāpī. Te hōʻē haʻapaʻo maitaʻi ʻāpī. E inanahi ra, te mau faʻaauraʻa faufaʻa o te faʻatupu i te ʻaimārōraʻa. Tāparu nei au i tō tātou ʻorometua Manate, ʻia review mai ia i taua upoʻo parau ra i tuatāpapahia inanahi ra. Māuruuru. ʻOia mau, teie paʻi mau faʻaauraʻa tā ʻĪteraʻera i rave, ā, i roto i tōna tere, i tere ʻoia i te fenua fafauhia e te Atua i Tanaana. E, ʻua tupu ia te tahi te tahi hape rahi i roto iāna, maoti rā nā roto ia i te fāriʻiraʻa mai i teie nūnaʻa nō teie nei ʻāti Tanaana, i ʻāmui mai ai i roto i te nūnaʻa, ʻaita paʻi rātou i ani, i ui atu i te Atua, nehenehe ānei. Nō reira, mau haʻapiʻiraʻa terā nō tātou i teie mahana, ʻeiaha tātou e hiʻo i te mau ʻohipa atoʻa nō rāpae au aʻe, tē faʻahaʻamanaʻo nei ʻoia iā tātou i roto paʻi tā tātou ʻīrava i taiʻo iho nei inanahi ra, i roto i te Samuera 1, i te pene 16, i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra ē, e hiʻo hoʻi te taʻata i te huru i rāpae au aʻe, ʻāreʻa ʻo Iehova, e hiʻo ia i te ʻāʻau. Nō reira, terā paʻi e te fifi tupu, ʻaita ʻoia i ʻimi i te hinaʻaro o te Atua. E tē faʻahaʻamanaʻo nei Ietu iā tātou i roto i te puta Mataio i te pene 6, e te ʻīrava 33, e mata nā mua roa i te ʻimi i te pātireia o te Atua, e te parautiʻa nāna ra. Nō reira, pauroa tō tātou mau raveraʻa, tō tātou mau oraraʻa taʻatoʻa, e au hoʻi iā tātou, ʻia aha, ʻia ui nā mua i te taʻata paʻari roa aʻe i roto i tō tātou oraraʻa, ʻo tō tātou hoʻi Atua. Nō terā rā faʻaroʻo-ʻore-raʻa tō te taʻata, i ʻore ai te taʻata i auraro i te Atua, i faʻaroʻo i te Atua, i topa ai i roto i te mau fifi tāna i fārerei nei. Nō reira, nō te aha? Nō te mea, tē manaʻo nei te taʻata i teie mahana ē, e nehenehe noa ʻōna e tiʻaturi i tōna paʻari. ʻUa ʻite rā tātou ē, te Pīpīria, tē parau ra te Pīpīria, i roto iho rā te mau pāpaʻiraʻa paʻari a te ariʻi Toromona, e ʻere roa atu ia te mea maitaʻi. Nō te mea te huru mau o te taʻata, mea ʻino anaʻe. Pauroa tāna mau raveraʻa, pauroa tāna mau ʻōpuaraʻa, e faʻatae atu iāna i roto i te pohe. Nō reira, tā tātou mau faʻaotiraʻa atoʻa e rave nei i roto i tō tātou oraraʻa, ʻeiaha tātou e taʻoto rahi roa i niʻa iho nō te mea e ʻere roa atu i te mea maitaʻi, tā te Atua rā. Nō reira, tē tītau ra te Atua iā tātou ʻia aha? ʻIa auraro tātou iāna, ʻia peʻe tātou iāna, ʻia pure tātou iāna, ʻia fāfā, ʻia heheu tāna parau. E ʻohipa maitaʻi ānei, ʻaore rā, e nehenehe e haʻataime i te reira. Nō reira, te tahi faʻanahoraʻa, ʻo tā tātou atoʻa te ʻĒtārētia i teie mahana, e nehenehe e topa i roto i tō tātou nei oraraʻa. Terā rā, tē tītau e tē faʻaitoito nei te parau a te Atua iā tātou i teie mahana, ʻia ara maitaʻi, ʻia ara maitaʻi te reira. Nō reira, i teie mahana, mai te peu ē, tē ʻite ra tātou ē, ʻo te Atua tei rave i te tahi mau faʻanahoraʻa faʻahiahia i roto i te oraraʻa o te mau feiā atoʻa e auraro ra i tāna parau, e tumu ia nō tātou i teie mahana, nehenehe tātou e tiʻaturi pāpū i te reira, nā roto i te aha? Nā roto atoʻa ia i te peʻe maitaʻiraʻa i tāna mau faʻaueraʻa. ʻAita rā te reira i tupu i roto i te oraraʻa o te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera, ʻo te tahi ā tuhaʻa o te oraraʻa o ʻĪteraʻera, ʻo te tahi atoʻa ia o te mau tuhaʻa atoʻa o tā ʻĪteraʻera i hinaʻaro, ʻo tā te Pīpīria i hinaʻaro e haʻapiʻi ra iā tātou nō teie mahana. Nō reira, terā ia te tahi mau manaʻo haʻapoto noa, nō te mau parau atoʻa tuatāpapa e tātou inanahi nei. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Hoa here mā, tā tātou upoʻo parau nō teie mahana, e upoʻo parau hopeʻa atoʻa nō tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie mahana, ʻoia ia te hōʻē aroha māere. Te hōʻē aroha māere. Tē ʻite ra tātou inanahi ra, te parau faʻaau tapuhia e Iosua, noa atu e mea nā roto i te haʻavare, ʻua faʻaturahia rā te reira. Nō reira, taeaʻe Anselme, nō te aha te ʻoreraʻa o Iosua e te mau tāvana e ui atu i te Atua, hou ʻa faʻaau atu ai i te faufaʻa mā te tapu, i faʻatupu ai i te ʻaimārōraʻa e te mutamutaraʻa i rotopū i te tamariʻi ʻĪteraʻera e te mau faʻatere? E aha tā te reira e haʻapiʻi mai ra iā tātou, i niʻa i te faufaʻa mau, i te ʻimiraʻa i te hinaʻaro o te Atua i roto i tō tātou oraraʻa? E au ānei ʻia ui iā Iehova nō te mau mea atoʻa? Māuruuru. ʻOia mau, māuruuru, tuahine Adeline, nō te aha paʻi e mea faufaʻa, hou paʻi tātou e tapu ai i te tahi parau, ʻia ʻite maitaʻi tātou, ʻua hōroʻa pāpū mai te Atua te faʻanahoraʻa i roto ia Mōte i terā ra taime, e teie nei, ʻua pohe Mōte, ʻo Iosua tei arataʻi nei, hōʻē ā faʻanahoraʻa. ʻIa tae ʻoutou i Tanaana, ʻia tiʻavaru pūruhia te mau nūnaʻa taʻata, ʻia hoʻi, ʻia rātou ʻia vaiihohia mai, e mai te peu e ʻaro mai ra, e mea haʻamou pauroa. Teie nei, ʻua rave rā te ʻāti Tipeona, nā roto i te haʻavare. E tē ʻite ra tātou, ʻāreʻa ʻo Rahapa, mā te tāparu ia, mā te ʻāʻau haʻehaʻa. Teie nei, terā rā hoʻi, ʻua tupu te ʻaimārōraʻa i te mea, nō te mea, ʻaita te ʻāti Tipeona i haʻamouhia, i tiʻavaruhia. Nō reira, te nūnaʻa teie e ʻaro mai nei, tē ʻaimārō mai nei ia Iosua, e nō te hapa i ʻaita i rave te faʻanahoraʻa, ʻia au tā te Atua. E nā hea hoʻi, ʻua hiʻa, i roto paʻi i te here o te ʻāʻau, e parau nō te aroha atoʻa, haʻapiʻihia mai. ʻUa faʻaʻohipa ia ʻo Iosua i te reira, ʻaita rā nā mua i te ani i te Atua, e aha rā te faʻanahoraʻa ʻia ravehia. Nō reira, ʻua hiʻa ia ʻo Iosua i te reira vāhi, te ʻaimārōraʻa rā, nō te mea, ʻua ʻite atoʻa te nūnaʻa taʻatoʻa, te parau faʻahou tā te Atua i hōroʻa mai, ʻia tiʻavaru, ʻia haʻamou pūruhia te mau taʻata nō Tanaana, ʻa rave mai i te fenua. E, tā te reira e haʻapiʻi mai, ʻua tapu paʻi ʻo Iosua. Teie nei, e taʻata noa ʻōna, ʻua tapu rā ʻōna, mea ʻua tāpeʻa rā ʻōna i tāna parau. Teie nei, nehenehe atoʻa e taui, nehenehe atoʻa e haʻamou, mea ʻua fāriʻi rā ʻōna, ʻua parau ʻōna ē, e faʻaora vau ia ʻoutou te nūnaʻa Tipeona, e, ʻua tāpeʻa ʻōna i tāna parau. Teie nei, e tupu hoʻi ia te taʻa ʻē ra, ʻaita te nūnaʻa e fāriʻi ra te reira, e, ʻo Iosua rā, ʻua hape ʻōna, mea ʻua tāpeʻa rā ʻōna tāna parau. ʻAti ana atu i te reira vāhi. E au ānei te reira ia tātou, nō tātou tō teie mahana, ʻaita i taʻa ʻē atu. E hau atu te tuahine Adeline. Tē nuʻu nei tō tātou ao, tē haere nei tātou i te fātata roa ra i tō Ietu hoʻiraʻa mai. E rahi atu ā, e ʻūʻana atu ā te parau nā te Atua, tē tūrorihia. E tūrori faʻatūrorihia te parau nā te Atua. E aha tā tātou e mau. Nō Iosua, e parau, ʻua hiʻo noa paʻi ʻōna terā hiʻoraʻa rāpae. Haere rā mai te nūnaʻa Tipeona, ʻahu mutumutu, te Faraoa, ʻua mea, ʻua rōrī roa te Faraoa, e, ʻua tao roa ʻino, ʻua tahito te tīaʻi i te. ʻUa ʻite maitaʻi rātou, nā hea faʻaʻohipa i te haʻavare. Nō reira, i roto i te parau nō te haʻavare, ʻaita e manaʻo maitaʻi tō roto. Tō rātou noa hinaʻaro te nūnaʻa Tipeona, ʻia ora rātou, ʻia ʻore ʻia pohe, ʻia au. E ʻua ʻite, ʻua faʻaroʻo atoʻa rātou terā parau. Nō te mea, roto i te ʻīrava 24. Iosua pene 9, ʻīrava 24, tē nā ʻō ra. ʻUa parau mai ra rātou ia Iosua, nā ʻō mai ra. Nō te mea, ʻua faʻaʻitehia mai tō mau tāvini nei, ʻua parau mai tō Atua ra ʻo Iehova ia Mōte, e hōroʻa i te fenua atoʻa nei nō ʻoutou. E taparahi te taʻata atoʻa, e ʻia pau roa i mua i tō ʻoutou aro. Mataʻu roa aʻera mātou ia ʻoutou, ʻo tē pohe roa mātou. Nō, ʻua ʻite rātou, ʻua ʻite paʻi, e ʻere te ʻohipa mea rave, mea rave hape noa hia, mea ʻōpuahia te haʻavare, ʻia noaʻa te ora. ʻAita rā i haere mai raro aʻe te ʻāʻau tātarahapa, ʻāʻau haʻehaʻa, e te fāriʻi atoʻa i te faʻanahoraʻa tā ʻĪteraʻera e hōroʻa mai. Nō tātou tō teie mahana, tē haere nei tātou i mua, tē fātata atu i te hoʻi mai, ʻia haere mā te ʻāʻau parau mau, ʻia haere i roto i te parau tiʻa, e roto i te parau i faʻaauhia mai parau nā te Atua. E piti te hiʻoraʻa nō tātou, ʻua hiʻo mai tātou inanahi ra, ʻo Rahapa, ʻua tātarahapa, e ʻua faʻahaʻehaʻa, e ʻua ani i te ora nō tōna ʻōpū fētiʻi taʻatoʻa. ʻĀreʻa rā nūnaʻa Tipeona, ʻua faʻaʻohipa ia i te haʻavare, e te tūroriraʻa i te manaʻo, e parau nō te haʻavare ra. ʻAita atoʻa terā, ʻaita atoʻa ia terā e mataʻu ra, ʻaita atoʻa rātou e mataʻu i te Atua, ʻaita paʻi hinaʻaro ra e faʻatura i te Atua. E haʻavare ia, ʻia oti nei, e rave mātou mai tā mātou hinaʻaro. Teie nei, nō tātou tō teie mahana nei, te mea rahi roa mau ʻohipa tā te Pīpīria e hōroʻa mai e haʻapiʻi ra ia tātou. ʻAita tā tātou e faʻahapa ra terā taʻata, terā taʻata. E nehenehe nā tātou e faʻahapa. Mai te hōroʻa mai ra te parau nā te Atua, te faʻanahoraʻa, ʻeiaha terā, e rave terā. Vaiiho terā, haʻapae terā, teie te haʻapaʻo. Teie nei, e nehenehe nā tātou e haʻamau. Te haʻapae ra i te parau nā te Atua, e rave i tōna hinaʻaro, nā te Atua ʻōna e haʻapae. Nō reira, e nehenehe nā tātou e haʻavā, e au ra ʻia faʻaʻitehia te parau mau, te faʻanahoraʻa, te parau atoʻa, te ture atoʻa a te Atua, i mua i te taʻatoʻaraʻa, nā te taʻata tātaʻitahi e maʻiti. Parau nō te haʻavāraʻa, nā te Atua e haʻavā. E tae mai tōna tau, e utuʻa hoʻi tē haere mai. Tē rave i te mea maitaʻi, e utuʻa maitaʻi ia. ʻO tē rave i te mea ʻino ra, e utuʻa ʻino ia. Nō reira, te tahi manaʻo i roto i te vāhi nei, e au ānei ia tātou ʻia ani i te Atua, teie atoʻa mahana, e tiʻa atoʻa tātou ʻia ani i te Atua, e pāhono mai te Atua. ʻAita e pāhono ʻoe mai, mea e pāhono mai rā te Atua. Nā te Atua tātou e tauturu mai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. Iosua pene 9, ʻīrava 21 e 27. ʻOrometua, e aha atu ra te faʻaotiraʻa nō te ʻāti Tipiona? E aha te manaʻo i niʻa i te utuʻa e hōroʻahia atu ia rātou? E utuʻa faʻatītī ānei, ʻaore rā e utuʻa hāmani maitaʻi? Māuruuru maitaʻi ʻorometua. E, māuruuru maitaʻi. Teie paʻi ʻāʻamu tā tātou e taiʻo nei, ā? Inanahi nei, tē ʻite ra tātou e te hape mau i ravehia, i faʻaauhia e te nūnaʻa ʻĪteraʻera. I teie rā mahana, tē ʻite nei tātou ē, e faʻanahoraʻa ʻāpī teie, tei tupu mai nei, ā? ʻAita te Atua i haʻavā, ʻaita te Atua i haʻamāuiui i te nūnaʻa ʻĪteraʻera nō teie ʻohipa i rave, terā rā, tē vai ra, tāʻu ia i ʻite ra i teie mahana, te faʻahiahia o te parau a te Atua, e terā paʻi Atua tā tātou e haʻamori nei. ʻAita ʻōna e faʻaea i te haʻapiʻi ia tātou, ā? Nehenehe ʻōna e haʻapiʻi ia tātou nā roto i te tahi faʻanahoraʻa tano ʻore, ā? Te tahi oraraʻa ʻino mau, ā? Te parau ia nō Rahapa. Rave ana te Atua, e tāviri paʻi te Atua mā te parau ē, haʻamanaʻo na ʻoutou, ā? Tōʻu manaʻo e ʻere ia tō ʻoutou manaʻo, ā? E i ʻō nei, tē ʻite ra tātou ē, nō te aha, ā? Nō te aha, e aha te tumu, teie mau ʻāti Tipiona, ā? I rave ai teie mau faʻanahoraʻa haʻavarevare paʻi te nūnaʻa, ʻia ʻore paʻi rātou ʻia pohe. Manaʻo na vau, e manaʻo teie nōʻu, ā? ʻAita vau i ʻite terā ānei paha te manaʻo o te Atua. Terā rā, ʻia hiʻo maitaʻi tātou, i muri mai i teie mau faʻanahoraʻa i ravehia, ā? Teie haʻavarevare tō te ʻāti Tipiona, e tae noa atu i teie hape rahi tō ʻĪteraʻera, i ʻore rātou i ui i te Atua. Tē ʻite nei au ē, nā roto i teie mau rāveʻa, ʻaita te Atua e haʻavā ia ʻĪteraʻera. Ā, terā rā, mai tā Anselme parau nei, ʻua tāmau ā, ʻua rave mai, ʻua fāriʻi te Atua i teie parau tapu tā Iosua i rave, nō te mea, ʻua ravehia paʻi nā niʻa i te iʻoa o Iehova. I teie rā, e aha te rāveʻa i hōroʻahia mai? Te rāveʻa, maoti rā, eʻita hoʻi te mau ʻāti Tipiona e haʻamouhia. Ā? Terā rā, e faʻarirohia rā rātou ei aha? Ei tāvini. Ā? Ei tītī nō te raveraʻa i te ʻohipa i roto roa i te tetene a te Atua. E nō reira, tē ʻite ra tātou ē, tē hōroʻa nei te Pīpīria ia tātou, tae noa atu tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie poʻipoʻi, i terā ia faufaʻa i vai nei i roto i te parau a te Atua. Ā? Maoti rā terā ia maitaʻi tō te Atua. Eʻita ʻōna e haʻamāuiui, eʻita ʻōna e haʻavā, ā? I teie nūnaʻa, terā rā, ʻua ʻimi te Atua i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia nehenehe te taʻatoʻa teie nei mau ʻāti Tipiona, e tae noa atu i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻia faʻahiroʻa i nā pupu taʻata e piti, i te mau mea atoʻa e au ʻia ravehia i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. E aha tā te Atua i rave, e aha te mau tiʻaraʻa nō rātou? ʻA tahi roa, nā rātou e tāpū mai te rāʻau, e tae noa atu nā rātou e tiʻi atu i te pape. E aha te rāʻau? Maoti rā, terā ia mau rāʻau, mau vehie, e ravehia nō te tuʻuraʻa ia i roto i te ʻāfata o te pupuraʻa tūtia. ʻIa nehenehe teie nei auahi ʻia ʻama noa, ʻama noa, te pō e te ao, ā? E te piti, terā ia e tiʻi ra ia rātou i te pape. Terā anaʻe tā rātou ʻohipa i rave i teie nei. ʻEiaha paʻi nō te tāʻiri ia rātou mā te parau ē, nō tō ʻoutou haʻavareraʻa ia mātou, e riro ia mātou i te haʻavā taparahi pohe roa ia ʻoutou. Teie te tahi mau rāveʻa tā te Atua i hōroʻa, maoti rā, ʻia nehenehe rātou ʻia rohi i roto i te parau nō te tetene. Teie rā, e ui ia tātou, e aha ia, nō te aha? Ā? Tē nā ʻō ra te ʻīrava 23, ā? o tā tātou taiʻoraʻa Iosua, i te pene 9, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa, e tēnā na, ʻua tātarahia ʻoutou, e ʻore roa ʻoutou e toe i te faʻatāvinihia, ei papaʻi vahie, e ei tiʻi pape nō te fare o tāʻu Atua. Terā ia te faʻaauraʻa, ē? Terā ia te faʻaauraʻa. E ui ia tātou, nō te aha i nā reira ai? Nō te aha i nā reira ai? Tē ʻite nei tātou ē, i roto i tō tātou oraraʻa, eʻita te Atua hinaʻaro e piʻi ia tātou, haere mai rā, haere mai tātou e pihaʻi iho iāna, mā te ʻore tātou e tāvini iāna, mā te ʻore tātou e ʻite i te mau ʻohipa atoʻa tāna hinaʻaro ʻia ʻite tātou, nō tō tātou maitaʻi. Teie paʻi mau ʻētene, teie mau feiā ʻētene, teie mau ʻāti Tanaana, ʻāti Tipiona. Tō rātou paʻi faʻaauraʻa, tō rātou haʻavariraʻa i te reira, ʻua haʻavari rātou nō tō rātou maitaʻi, nō te aha? ʻUa tae hōʻē taime, ʻua piri roa rātou i te Atua. ʻUa piri roa rātou i roto i te tāviniraʻa i te Atua, i te ʻiteraʻa, e te faʻaroʻoraʻa, i te mau mahana atoʻa, te mau parau o tei parauhia i roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Tē ʻite ra tātou, ʻua piri roa rātou, ē? I te parau mau, ʻaita rātou e pohe faʻahou. Terā rā, ʻua piri rātou i roto i te tāviniraʻa i terā Atua ora. Tōna auraʻa, ʻaita rātou i ʻimi i tō rātou ora. Nā te ora ra i ʻimi ia rātou, i noaʻa ia rātou i te tahi faʻanahoraʻa maitaʻi o te faʻaoraraʻa i te Atua. Tē ʻite ra tātou ē, i roto i nā ʻohipa e piti, ʻa tahi roa, te parau ia nō te haʻavāraʻa, ē? ʻAita rātou e pohe, terā rā, e riro mai rātou ei tāvini. Te piti, te parau ia nō te aroha, tē ʻite ra tātou ē, eʻita rātou e pohe, terā rā, e rave, e rohi rātou i roto i terā haʻamoriraʻa i te Atua. E aha te tahi mau haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai? Maoti rā, terā e piti tumu parau rarahi tā tātou i tuatāpapa iho nei mai te ʻōmuaraʻa o teie hepetoma, te parau tiʻa i te aroha, tei roto noa hoʻi tātou i te reira. ʻIa taiʻo na vau i roto i te Taramo, Taramo e 94 e te ʻīrava 10. Mea nehenehe roa teie ʻīrava, tuahine Adeline. Tē nā ʻō ra paʻi teie ʻīrava. E hinaʻaro rahi tōʻu i te tīaʻi i te ʻūputa i te fare o tāʻu Atua, i te pārahi i te mau tiʻahapa a te paieti ʻore ra. E ʻere ānei te fānaʻo rahi a tō teie mau ʻāti Tipiona e ora nei i te taime a parau ai Iosua i teie mau parau faʻaara maitaʻi? ʻOia ia, ʻoia ia. Nō reira, teie nei faʻanahoraʻa tā te ʻāti Tipiona i rave, ʻua rave rātou i te tahi faito hoʻoraʻa, mai te mea ra ē, ʻaita rātou i riro faʻahou mai ei tītī nō tō rātou ora, ʻua riro rā rātou ei tītī i roto i te haʻamoriraʻa, i roto i te auraroraʻa i te parau a te Atua. E terā te mea maitaʻi, mea maitaʻi. Nō reira, faʻahiahia vau teie haʻapiʻiraʻa Tāpati tā tātou i teie poʻipoʻi, nō te mea, tē ʻite ra vau ē te maitaʻi paʻi o te Atua. Te haʻavāraʻa a te Atua, maoti rā faʻariroraʻa ia te Atua ia rātou ei tītī nō te tāvini i te Atua, tae noa atu i tō rātou hopeʻaraʻa i roto i te tetene. Nā rātou e tiʻi atu i te mau vahie, e te pape, e te maitaʻi o te Atua, maoti rā, tāmau noa rātou i te ʻiteraʻa i te mau haʻamaitaʻiraʻa a te Atua nō rātou, e nō te taʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa nō ʻĪteraʻera. ʻUa ʻite, e ʻite teie nei ʻāti Tipiona i te mau maitaʻi atoʻa, e te mau fānaʻo tā te nūnaʻa ʻĪteraʻera e ora nei i roto i tōna oraraʻa. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, māuruuru maitaʻi. ʻO here mā, Ezekiela, pene 18, ʻīrava 23, tē nā ʻō ra: Huru māuruuru iti aʻe ānei tōʻu i te pohe o te taʻata ʻino? Tē nā reira mai ra te Fatu ra ʻo Iehova. E ʻeiaha ʻoia ʻia fāriu mai i tāna ʻēʻa ʻia ora? Ezekiela pene 33, ʻīrava 11, tē nā ʻō ra: E parau atu ia rātou, tē nā ʻō mai ra te Fatu ra ʻo Iehova. Tē ora nei au ra, ʻaore ʻoʻu e māuruururaʻa i te pohe o te taʻata ʻino ra. ʻIa fāriu mai rā te taʻata i tāna parau ʻino, ʻia ora. E fāriu mai ʻoutou, e fāriu mai ʻoutou, i tā ʻoutou mau parau ʻino ra. ʻEiaha hoʻi ʻoutou i hinaʻaro ai i te pohe, e te ʻutuāfare o ʻĪteraʻera ē. Taeaʻe Anselme, ʻaita ānei te faʻahitiraʻa a Ezekiela e riro ei faʻahaparaʻa i te haruraʻa mai ia Tanaana, nā roto i te haʻamouraʻa i te mau nūnaʻa taʻa ʻē aʻe ia rātou? ʻUa tohu hoʻi te Atua i roto i te Tenete, pene 15, ʻīrava 16, tē nā ʻō ra ē, e ʻia tae i te maha o te uʻi, e hoʻi mai rātou i ʻō nei, ʻaita hoʻi i navaʻi roa, ʻaita hoʻi i navaʻi roa i te haʻavare e i te ʻāti Amori ra. Noa atu te faʻanahoraʻa haʻavare a te ʻāti Tipiona, ʻaita te Atua i haʻamou ia rātou. E aha mau tā te Atua e hinaʻaro ra e haʻapiʻi mai ia tātou i teie nei? Mahana, ʻoia mau, māuruuru tuahine Adeline, ʻoia, e rave noa mai vau terā ʻīrava i roto i te Ezekiela pene 33, hōʻē ā manaʻo terā pene 18 e 23, e Ezekiela 33. Tē parau mai te reira ē, e parau atu ia rātou, tē nā ʻō mai ra te Fatu ra ʻo Iehova, te Atua tē parau nei ia ʻĪteraʻera. Tē ora nei au ra, ʻaore ʻoʻu e māuruururaʻa i te pohe o te taʻata ʻino ra. ʻAita te Atua e hinaʻaro pohe taʻata ʻino. E tae noa atu te parau nō Tanaana, ʻaita te Atua e hinaʻaro ʻia pohe taʻata i Tanaana. ʻIa fāriu mai rā te taʻata i tāna parau ʻino ra. ʻIa ora, e fāriu mai ʻoutou, e fāriu mai ʻoutou i tā ʻoutou mau parau ʻino ra. E aha hoʻi ʻoutou e hinaʻaro i te pohe, e te ʻutuāfare o ʻĪteraʻera ē. Terā, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i te parau nō Tanaana, ʻua tapu na te Atua ia Aperahama i taʻata, ia Iatopa. I terā ra ia tau, ʻahia ia uʻi nā mua atu. E maha uʻi, e hau atu. I roto i te ʻīrava, i roto i te Tenete pene 15, te ʻīrava 16, tē nā ʻō ra, ʻia tae i te maha o te uʻi e hoʻi mai rātou i ʻō nei. Tē tiʻa ra mau terā tau, te ora ra Aperahama. E au iāna i pārahi i Tanaana. ʻO ʻōna, ʻua hōroʻa te Atua iāna, ʻia tae mai ʻo Aperahama i Tanaana. Nōna ia teie fenua. Teie nei rā, roto i te haʻamoriraʻa ʻītoro, roto i te mau peu tiʻa ʻore atoʻa e orahia ra te nūnaʻa i te fenua Tanaana, ʻaita ʻo Aperahama, ʻaita tōna huaʻai i pārahi i te reira taime. ʻĀfaʻihia atu ra mea, ʻaita ʻo ʻĪteraʻera i ʻāfaʻitītīhia nā te Atua i ʻAifiti. Tē haere ra ʻo mea, ʻo Iotefa, nā tōna mau taeaʻe e hoʻo iāna. E ʻua riro mai ʻo Iotefa ei faʻatere hau i te fenua ʻAifiti. Roto i te taime tē ora ra ʻo Iotefa, ʻua ʻauhū nei ʻo ʻAifiti, nā ʻAifiti i faʻaʻamu i te māʻa i te mau fenua atoʻa e tāpiri mai. E oraraʻa ʻauhū nei tōna. ʻIa maʻiri rā te tau, nā te mau Faraō i muri mai, ʻua taiā rātou, ʻua peʻapeʻa rātou, ānei teie nūnaʻa e tē hanu mai ra i te rahiraʻa, e pau rātou. E te reira taime, ʻua taui ānei Tanaana, te nūnaʻa taʻata i Tanaana, ʻaita roa atu, tē tāmau noa rātou tā rātou haʻamoriraʻa ʻītoro, roto tā rātou mau peu tiʻa ʻore, tāivaraʻa i te Atua, faʻatae roto rātou, faʻatūtia tā rātou mau tamariʻi, mau ʻohipa tiʻa ʻore anaʻe. E nō reira, e te ʻīrava, Tenete pene 15, ʻīrava 16, e ʻia tae i te maha o te uʻi, e hoʻi mai rātou i ʻō nei, ʻaita hoʻi i navaʻi roa te hara a te ʻāti Amori. ʻUa hōroʻahia hōʻē taime tātarahaparaʻa nō te nūnaʻa taʻata i Tanaana. E te taime te Atua e faʻahoʻi mai ia ʻĪteraʻera mai ʻAifiti mai, ʻaita atoʻa hoʻi tātarahapa. I parau ai te Atua ē, ʻia tiʻavaru paurohia te nūnaʻa i rāpae, e pārahi ai ʻoe, nō te mea ʻua rahi mai ʻo ʻĪteraʻera terā taime. Terā taime ʻo Aperahama anaʻe, e 75 anaʻe rātou i te haereraʻa i ʻAifiti, ʻo Iatopa. 75 anaʻe rātou. E ʻite ʻo ia rātou, ʻia aʻo, ʻia haʻapiʻi i te mau taʻata i Tanaana. ʻUa hōroʻahia te taime nō rātou e tātarahapa, ʻaita i tātarahapa. E tē ʻite ra tātou, tē hoʻi ra mai ʻo ʻĪteraʻera, tē ʻite ra te ʻāti Tipiona, tē hoʻi mai ra ʻĪteraʻera, tarapope te ʻāʻau, mehameha, ʻaita paʻi i tātarahapa. Nō reira ia, ʻia hoʻi nei mai roto i te mea, Ezekiela pene 32, 33, 11, tē nā ʻō ra, ʻia fāriu mai rā te taʻata i tāna parau ʻino ra. E au te ʻāti Tanaana, ʻia taui tō rātou ʻāʻau, ʻia fāriʻi i te parau nā te Atua. E te ʻohipa ia i ʻitehia ra, i Tanaana, tē vai ra ʻo Rahapa i Ieriko, ʻua tātarahapa, ʻua faʻahaʻehaʻa, ʻua faʻaora te Atua iāna, ʻo te ʻāti Tipiona, ʻua rave i te haʻavare, ʻua turori ra te manaʻo o te taʻata, haʻavare, haʻavare atoʻa i te Atua, haʻavare rātou ia Iotua i mua i te Atua, nō reira, e faʻautuʻahia rātou. ʻAhani roa i te mea maitaʻi, ʻahani ʻāʻau tātarahapa, hinaʻaro mau te haʻamori i te Atua, mana ia Iehova, e ʻite ia rātou e haʻamouhia. ʻAita te parau a te Atua i hape. Tē faʻahitihia i roto i te Ezekiela. E tae roa mai noa tātou i teie mahana. Tātarahapa, e hoʻi te Atua ra, fāriʻi ia Ietu, te tūtia tāraʻehara e pohe nei te tātauro nō tā tātou hara, e faʻaorahia, ʻia tae tō Ietu hoʻiraʻa mai. Tē ʻore fāriʻi, tē ʻore auraro, tē ʻore haʻapaʻo, faʻaroʻo noa atu ā te parau nō Ietu, haʻamori noa atu ā ia Ietu, mea ʻore rā e haʻapaʻo te parau i faʻanahohia mai, ʻore faʻanaho, ʻore haʻapaʻo ʻia au te parau i mau ture, mau arataʻiraʻa i hōroʻahia mai, nā te Atua e haʻavā mai, e nehenehe nā tātou te taʻata nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Sam, ʻua here mā, ʻaita te ʻati tipiona i faʻautuʻahia nō te haʻapohe, ʻua faʻautuʻahia rā nō te faʻaora ia rātou, ʻoia hoʻi te tāviniraʻa i te Atua mai tā tō tātou ʻorometua i faʻahiti iho ra i rauʻa ra. ʻUa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, tē hōroʻa nei vau i te manaʻo hopeʻa nā mua roa i tō tātou ʻorometua ʻia haʻapoto noa mai, hōʻē manaʻo faʻaitoitoraʻa mai tātou. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. E, māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, ā, i roto paʻi nā ʻāʻamu e piti, ā, tō te ʻati tipiona, e tae noa atu i tō Rahapa, tē haʻapāpū nei te Pīpīria ia tātou ē, ʻua ʻimi rātou, ā, ʻua haʻavarevare rātou i roto i tō rātou paʻi hinaʻaro, ʻia ʻāmui atu i roto i teie nūnaʻa, ā, ʻia riro atoʻa mai rātou ei faufaʻa atoʻa i roto i teie nūnaʻa, mea nā roto rā i te haʻavarevare, ā, mea nā roto i te hunaraʻa, ʻāreʻa rā tō Rahapa, maoti rā, mea nā roto ia i te fāriʻiraʻa, ā, i te faʻaroʻoraʻa, ā, ʻo te Atua mau ā, ā, teie tā ʻoutou e hōpoi mai nei i roto iāʻu. Nō reira, tē ʻite ra tātou, mea nā roto i tōna faʻaroʻo, ʻāreʻa rā te ʻati tipiona, e ʻere ia nā roto i te faʻaroʻo, mea nā roto ia i te mataʻuraʻa, te riʻariʻaraʻa. Nō reira, e aha ia te tahi mau haʻapiʻiraʻa tāʻu e tāpeʻa nei i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa. Maoti rā, nō tātou te taʻata nei, te mau Teretetiano atoʻa, ʻeiaha tātou e haʻamori i te Atua i roto i te riʻariʻaraʻa, i roto rā i te faʻaroʻo pūai, ā? ʻO Rahapa, mea nā roto ia i terā aroha, ā, o te Atua, nā roto i te tahi faʻaroʻo, e nā roto atoʻa i te tātarahaparaʻa, i te fāʻiraʻa ʻōna i tāna mau hape atoʻa, ʻāreʻa rā teie mau ʻati tipiona, ʻaita, ʻua hinaʻaro rātou e noaʻa mai ia rātou i te faʻaoraraʻa nā roto ia i te haʻavare. E tē ʻite ra tātou ē, e ʻere roa atu ia te faʻanahoraʻa terā a te Atua, i faʻatītī ai te Atua ia rātou, ʻia aha, ʻia nehenehe, nā roto i tā rātou mau hape i rave, e piri ai rātou i te pae ʻāvae o te Atua Faʻaora, ʻo tā tātou atoʻa ia e nehenehe e rave i teie mahana. Nehenehe ā tātou e ʻimi i te mau parau atoʻa i roto i te parau a te Atua, e ʻimi rā tātou i te parau mau, e ʻimi tātou i te ora. Nō te mea, te ora, tei roto i te parau a te Atua. Te ora, te arataʻiraʻa ia ia tātou, te Pīpīria, te arataʻiraʻa ia ia tātou i te pae ʻāvae o tō tātou Fatu ia Ietu Metia, tō tātou ia Faʻaora hōʻē roa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, nō te faʻaroʻo i ʻore i pohe atoʻa ai te faʻaturi ra ʻo Rahapa, ʻa pohe ai te feiā faʻaroʻo ʻore ra, ʻoia i fāriʻi maitaʻi i nā manu ra. ʻUa tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie nei hepetoma, tei roto tātou i te mahana faʻaineineraʻa, hou ʻa tomo atu ai i tōna ra mahana moʻa, tā mātou poroʻiraʻa atu ʻoutou ʻia haʻamaitaʻi mai te mana o te Vārua ia ʻoutou pāʻatoʻa, e ʻia ʻāpeʻe mai ʻoutou i taua mahana faʻaineineraʻa ra, e ʻia tauturu mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa. Tē nā ʻō ra hoʻi ē, ʻia tae mai rā te Tamaiti a te taʻata nei, tē vai ra ānei te faʻaroʻo i te fenua nei? ʻIa haʻamaitaʻihia te iʻoa o te Atua, ʻia faʻahanahanahia, e ʻia faʻatenitenihia tōna ra iʻoa. ʻIa tauturu mai te Atua pāʻatoʻa ia tātou, e ʻia haʻamaitaʻi pāʻatoʻa mai ia tātou pāʻatoʻa. E pārahi anaʻe, e nā tō tātou taeaʻe Anselme ia e pūʻohu mai ia tātou i roto i te pure faʻaotiraʻa. Māuruuru maitaʻi. ʻOia mau, tuahine Adelaide, tā mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi rahi ā mātou ia ʻoe, nō te mau parau atoʻa tei hōroʻahia mai ia mātou, e hiʻoraʻa, e haʻapiʻiraʻa, e aʻoraʻa atoʻa ia mātou i teie tau tā mātou e ora nei. Nō ʻĪteraʻera i tahito ra, ʻua rave ʻoe tā ʻoe mau faʻanahoraʻa, tā ʻoe pārururaʻa, tā ʻoe arataʻiraʻa ia rātou i terā mahana, i terā mahana, terā uʻi, e terā uʻi. E tae roa mai ā teie mahana nei, tē vai nei ā te nūnaʻa ʻĪteraʻera i roto i tōna tuhaʻa fenua, ʻo tā mātou ʻite atoʻa, te riro atoʻa e hiʻoraʻa nā mātou i teie mahana nei. I roto i te mau parau tohu atoʻa i tohuhia paʻi i te pāpaʻiraʻa moʻa, te parau nō ʻĪteraʻera i teie mahana tē vai ra ai. Nō reira tō mātou Atua, māuruuru nō tō ʻoe here, tō ʻoe aroha faito ʻore, i vaiihohia mai ai te mau parau moʻa atoʻa ra, ei tuatāpaparaʻa, ei hiʻoraʻa, ei haʻapiʻiraʻa nō mātou i te anotau hopeʻa nei. I te aroha mai mātou tātaʻitahi, haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, mau taʻata atoʻa e ʻāpeʻe tāmau mai nei te mau tuatāpaparaʻa, i roto i te hepetoma tā mātou e rātere mai. Māuruuru te Atua, ʻo ʻoe e faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia mātou, teie tāpati tā mātou e tomo atu nei. ʻO tā ʻoe e faʻataʻa, mai tahito mai ā, e tae roa mai i teie mahana, e vai ā ʻoia. Tae noa atu tō Ietu hoʻiraʻa mai, e tae noa atu i te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī, tā ʻoe e fafau mai. Nō reira, haʻamaitaʻi mai tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, te mau taʻata tupu atoʻa, te mau hoa, terā vāhi, terā vāhi. ʻO rātou e faʻaroʻo tāmau mai nei. ʻIa maitaʻi roa mātou i roto i te hepetoma nei, e haʻamaitaʻi atoʻa mai ʻoe, tā ʻoe ʻĒtārētia i roto i te tāpati tā mātou e ʻōmua atu, roto tau hora noa. I te aroha mai rā tā mātou pure, tā mātou e faʻatae atu nei i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene.